Adan mi napa na hilou le ve ijat je ijat sei jong le khethem pon nate. Alam khat ding mi upa dinmun jong ahah dan a Jesu isunga pu kicheng. Ama chu mi na kingam la mi upa ding lou mun in mun insung thil le lou hi kim tabang in aum. Akila mi napa ding ji le cha inei ting. Ida chom lou a isung chunga kichol le gu ting. Ani pen a inei na ding bu kong idon na ding cha khong kisan a tha be na kilam to kin na lai se ding. Chujong chu sum hona, sum hona, sa bi jong cha kha be ne nei kit lou le na tin chang homa, chi hona kilam ding. Tin chang homa, chi hona kilam ding. Mi napa thu le chi lou a, thu kha isei le, imai chang mai phlep ta hi pai jen. Insunga to le tham sol cha a kipang, i hin ko ke kha jong inu be le kong kwa to chi na a kichai ta ding. Ka mi napa chong kong pi jong sei koima chunga kinep lou vin pa, inei pe nu ni khat le, koima ngaicha lou a, i ken chi u a, i din thi na di u kiha bol u tin gun chu mai gu te. Gun chu mai gu te, yeah. Kin ven, kin ven, ka kin ko kin ven a. Insunga mi napa ka kin ko kin ven.